Tua ahih manin a thupi mahmah hih hotkhiatna thudol loin i om leh suahtakna om thei ngei lo ding hi. A thupi mahmah hih hotkhiatna thudol loin i om leh suahtakna om thei ngei lo ding hi. A kammal Topa'n tuzan a dingin ah sathau hong nilh ta hen. Amen. Tu sung teng pen Covid hual thumna kici in ah, a masa le a nihna pen ei a dingin ah ciamnuihna tawh hong kibang phial mawk in ah, a thumveina taktak ciang bel, hih Covid in zong Zomite lungtang khat hong thei hi inteh ci kai ve. Ei Zomite in zong na khat i sep teh khat, nih, thum cin, a thumna pen bel a khauh pen ahi ve. Tua hi ciangah hih Covid zong pen khat khauh nai lo, nih khauh nai, thumna taktakte bel hong khauh mahmah mawk in ah. Hih zanggam sung bangah ci lehang, kha nih sungin ah 700 val in ah a nuntakna mualliamsan in ah, i Zomite sungah pastor zauih donga a kisim, even father te a kipanin ah biakna namkim ah Pasian nasem teng a kisim pen hih Covid hangin ah 70 val in ah a nuntakna hanmual ah hong liamsan takteh, online ah pen thu tampi tak hong ging mawk ahi ve. Hong ging in ah bangteng ging hiam cih leh, bang hangah pastor hizah si hiam? Pastor ten ah a sep ding sem lo hi a cih tawh khat pa in ah, ken thu ka nget leh Topa'n hong hilh ci. Topa'n ah khamtung pastor, Zomi pastor ten ah sponsor zong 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 in ah, a tua a sponsor zon teng uh pen amau minthan nadinga na sem ahih manin Pasian in hizah a sisak hi, ci hi, ci a, Pasian tawh a kiho bang om liang ahi ve. Tua ciangah pawlkhat leuleu in ah pastor ten ah kiniamkhiatna pha lo hi cih khawng a tuamtuam hong om in, a nunung lamte hong khauh pai semsem in ah, oxygen zangte van tung lo ding, vangam tung lo ding cih bang hong mawk in ah. A tua oxygen zangte vangam tung lo ding hi mawk, ei dikdik bang hi mawk hiam, nitrogen hiam, carbon dioxide kidik hiam, tua a gengen ten bang dik hiam, cih nop phial kei khat hong om mah in ah, oxygen zang khempeuh vangam tung lo ding, a gen dan bang na sia lua. No, Pasian in ah hong sisak nuam, leitung ninsa hong sisak nuam in ah hong naklahsak in, tua pen nong kiphal lo in ah a dang tawh kihu, Pasian lampang hi uh teh cih zah dong in ah thu hong om in ah, a tawpna lamte ko veng bangah prophet thak khat hong piang in ah, Covid natna ngah peuhmah hell tung ding hi lai. Tua leh lawmte khat in interview bawl in ah, Covid natna ngah teng hell tung ding ahih leh Sia Khai Suan hell a tung dia a cih leh, tua bel a cisa mawk hi ci leh, cih dan hi. Thu tuam tuamtuam hong om takteh, tuzan a nitak lamah ken ka phisian nop pen bang hiam cih leh, bang hangah pastor hizah si, bang hangah mipi kha nih sungin ah 700 bang si hiam cih leh, khatna ah a si khempeuh pen ei teng sangah a mawh zawk man a si hi lo. Lai Siangtho in ah sihna pen bangci gen hiam cih leh, a mawh masasa a si, a dik lai teng a ciancian dan, saka tawh a kihaih dan in ah Lai Siangtho in gen lo in, lai na na en le uh cin, a lamdang mah mihing tel zawh loh pawlkhat pen bang hiam cih leh, Piancil a lian 4 a neu 4na ah, leitungah a si masa penpen pa pen kua hiam cih leh, a biakpiakna a kisang pen pa hi zen ahi. A kisang lote sa, a biakpiakna kisang pa si masa zaw. A nihna ah, Pasian in ka midik Job ah, Satan tung nangawn a, a angtanpih mahmah Job ah, Satan vantungah hong pai in Pasian in ah, "Hei Satan, koi lai-ah pai na hiam?" a cih leh, "Vantung leinuai teng khek lek a ka man ciang a hong pai hi. Tua siangtho Job ah na mu na? Pasian in ah ka mi siangtho a cih ngiat Job ah pen a innkuan sung na en le uh cin a ta teng khempeuh a vekpi-a khansih ahi ve. Tua zahtakah a ta teng a khansih nadingin Job ah in mawhna nei hiam? Nei lo lua kisa. Pasian in ka mi siangtho Job ah leitungah a si masa pen biakpiakna kisang pen pa. Job ah innkuan sungah ni khat thu-a khansihna a pian hang Job ah pen a mawhna hi tuan lo. Tua mah bangin ah Pasian in Abraham kiangah ka innkuan sung thu ka kuppih Abraham. Pasian in ah Abraham pen innkuan sung thu kuppih in thu a gen nop ciangah mual tungah hong pai in cin. Meipi tawh tuam in ah Israel-te bangin mu thei nawn lo a mei lakah Mosi pen tum tautau, tum tautau in ah Mosi si ta ei cin ni 40 li bang a ngak uh ciangah hong pusuak zel. Tua sungin ah Mosi pen Pasian tawh innkuan sung thu kikum hi ci. Tua zahtaka Pasian maipha a ngah Mosi zong a khualzinna tuktung tuan lo. Lamkal a si mawk ahi ve. Tua ciangah tu tungah i theih ding pen pastor hi zah sep ding tampi tak nei a lamkal a sihsante, mipi hi zah, khangno hi zah, i muan i suan hi zah, a pil a siam hi zah, i minam a ding, i biakna a dinga muan le suan hi zah a si pen amau i mawh man, kei sang a mawh zawk mana a si hi lo. Kei zong amau sanga ka dik zawk mana a nungta hi lo. Bang hanga kisi hiam cihleh Piancil a lian 3 a neu 19-na, nang pen leivui na hi a, leivui ah na ciah ding hi, tua hang hi se nai ve. Topa'n hong telsak ta hen. Amen. Tua ahih manin tua a si teng khempeuh bek leivui hi loin ei teng zong leivui ei ve. Nang pen leivui na hi a, leivui ah na ciah ding hi cih kammal pen nang le kei tungah zong ni khat ni teitei tek hong tung ding. A hun bel gen thei lo. Tua a hual thumna pen oxygen a bunggolte lital 40-te bung za za bang dika a suakta om ahi ve. Ahi a, tu laitakah piantit-ah Covid hual lina cia a gen uh pen, tadente na a gen pen, naptui lo, gawlna lo, lutangna lo, bangmah a cisa lo, ahi a, ni thum teh si lianlian. Tua dan khat hong tung hileh ei teng bel genna ve tong. Nang na si masak leh kap lei veng hong tun in aw ci a. Khat le khat tavuan kipia, engsa kipia ka ngak phiuphiau ding. Bang hang hiam cihleh i mawh man, i khial man le i dik i dik i dik lo man hi loin nang leivui na hi a, leivui ah na ciah ding hi. Khatna tua. A nihna ah Korintu nihna a lian 4 a neu 16-na, hih ka lei pumpi pen cin, lei pumpi lokate. En bel ta inn khawng lamlam in ah a min pen lokate ci se. Sai dektak napi in man lo ahi ve. Lokate i cih pen hih lai-ah building te hi lo, lokate a cih pen hih lai-ah okete bilat nite hi lo, hih lai-ah a tu phingpheng teng lokate, leibuk. Tua leibuk pen ci a ni ni in ah muat lam man uh hi. Ei teng pen a muat dinga tu phingpheng. A tua mi pawlkhat in ho thei loin limlang khawng ki-en in kei nung kum sang thau za. Hai cih taka hai. A muat nuam a khang khang khang. Na a muat nuamte a khang ahi hi. Tui ciangah i giltui khawng a taktak a thei leng bel ei lak kisa thei zazen. I giltui khawng ai sapai bang kuai kuai. Tungtun khat a kipuakpuai ve. Dansa pa lo a kipuakpuai ve. Tua ciangah Lai Siangtho in ah kei pen ka lei pumpi pen a ni ni muat lam man uh hi. Nidang a bel i sih teh kizan hakin, mi siangthote paina ding lampi in, kua lamah misi khat om ngel ei. Inn pha bel a i pai ding a, phailam sih la khat i sa le aw. Tuhun teh tua dan ngah nawn lo. Ko bang ka pawlpite khat un hong nusia. Nitak nai 5 si pen nai 6 a han pan manta. Kei manlang kisa mahmah in, tua ko a dan ding ahi ve ka cih leh, Sia Do Khup upa Sia Cin Za Mung in, Sia Cin Za Mung a sih lai-a amau minute 20 a na man. Ko sang a khatna ngah huai ve tua. A singlamteh bang a zingte kinung puak. Nidang lai-a site khawng pen a na khamphat a bonus ngah dan huai ve. Kizan hai in kikah kah in a, a kah suak ta kei le kikah kah ko le in a, bok khawng kigo go in a, sa khawng kinene, tulai bok kigo man lo, sa la kine man lo, la kikah man lo. Si, bye bye. Hi mawk in a. Tua pen Lai Siangtho in bangci gen hiam cih leh, a mawh teng bek i thuak ding hi lo. Nong teng sangah a dik lo zawte thuak ding hi lo. Mi khempeuh nang leivui na hih manin lei-ah na ciah ding hi, khat. A nihna ah, hih ka lei pumpi pen a ni ni-in muat lam manawh hi, nih. Hihte gel a kimaingat hi ci. Tu sun a i tel ding. Amen. Amen. Tua ahih manin ah, ken ka ngaihsutna hih i Lai Siangtho simna a thupi mahmah ci hi. Na kha, na lungsim uh na vaksak leh, zangdam ah pen tua natna hong pian masiahsiah pawlpite bang kidem ei ta. Building kidem ei. Teng 4000 ah, teng 5000 tawh a lam tawh, a foundation te nasia lua, building bekbek ah kidem ei ve. Tahan tuiphum ta bang pen a leinuai bekbek teng 1000 bei ahih ciangin engineering pa a vekpi uh a ngawh. Ngeina om kei, leinuai a teng 1000 bei ci bang ngeina om kei ci kei. Tua leh engineering pa in a vekpi uh a khawm in, nong hong gen vua le ci, khat khit khat ding. A taktak a ci leng hih zahzah a bei ding hi lo, 400 500 tawh a hoih lo ding ahi ve ci a, a banban a gen. A tawpna ciang engineering pan, na khawl vua, ken hong gen ning e. Kawlgam laizang a zin lin lai khat om in ah, tua pen a han mahmah teh tua ciang kiling thei in, ken tua khan ding a bawl khat. A nihna ah, hih lai-ah leitang pen kibik khat la in ah, tua pen a tehna tawh teh in, hih kibik khat in tan bangzah pua zo cih ken en in ah, hih biakinn pen tan bangzah pha ding a, leitang kibik bangzah in pua ding hiam, ken tua tawh ka tuat hi ven, a cih leh a mipi teng in a ni e. Teng 4000 tawh a kilam om ei, teng 5000 tawh a kilam om ei. Hoih lua, i vekpi a kidem ziahziah, kidem ziahziah. Ai ha, a thupi a ci bel Lai Siangtho in building na ci lo ahih ciangin a thupi lo lam tu nong kilam. Bang hang kilam, lungno khat om om teh a thupi i sak teng kizang thei lo. Teng 4000 man ta leh kuamah pai lo. Nitak nen hawm ni cih lah hi lo. Ko bang nungkum October 20 ni a pawlpi khat na na kipan lenglang in ah, tua Tawngphi lammual nuai teng a mission field dan ding a a kuattip lam teng a na na kipan in, kei bang nei lo pipi a, ka neihsun sun teng biakinn a ding, pawlpi a ding, Pasian a ding ci-in teng 200 bang na na pia hiam kai. Ahi hang a thau hong ging ta. Hong ging ciang a biakinn mang man man mahmah khat zong om lo. Tai ding, tai ding hi maw. Koi lamah kham ah. Ka innkuan ua pudung padang sa kithawi. Lawmnu in, i na gil teng, i na gil teng, i na gil teng, mun khat ah cawpei ah koih ding, na pai na khempeuh ah pai pi ding. Ka van gil teng uh bang hiam cih ka en tu leh passport tawh, matpong ten tawh innkuan lai ta. Ka teng luang in pai na khempeuh ah ten pi la. Nak zan hi beh. lam kong sang. I sangah bawl zaw deuh ding khat lamin. Tua le tha hong ging mawk ahih ciangah ka pawlpi bup a tai to. Kham lam kimu ngeingai. No ci ka tu. No e ci ka tu. Sia nang zong hong kah mawk ci ka. Ka hih pana meeting om lopi hua lai-ah kin cih ka kah kin. Ka sawnna ciangah ka biakinn pianate nangawn hong tung leuleu. A no no pai mawk, biakinn bang ci ka ci le tawh kah ci. A sungah teng bang ci ding, kuan mi na la le bang ci ding ci. Thei lo ei ve, a lak nong ta. A nga pom lo ei ve, lem ngel lo. Khat in na hau tum le, a hau tum lo en bang ci ding, zong hau hi ve ha. Ci maw, a siate tai. A pianate tai. A mipite tai. Tua ting 200 piakhia a. Kei bek hi dek sual lo. Ka lawmten zong a za lomlom a, a inn mun a, inn mun a hong lawn khia kei. Tua teng tawh ka lam uh biakinn pen a khuam khat nangawn a pua thei om lo. Ka ciau le ho na om lai. Ka kiphel ta le zong ci ngaihna mah om lo. Aw, hi maw kei. Lai Siangtho in a thupi a cih pen building hi kei e. Lai Siangtho in building a cih pen hih lai-a sawngte hi kei e. Lai Siangtho in thupi a cih pen tunin neihsa hi kei maw kei. Ute naute, tuzan a na nuntakna sung na tel hi pen a thupi i cih bang hiam? Topa Jesu leitung a vak e. A vak ciangin a nungzuite'n zong a biakinn uh kisak theihpih veve sa mai ve. Ei pat hi lo ahi hi. Kua pek a na om hi. A nungzuite'n zong Topa Jesu kiangah, Topa, en dih ve. Na mu na. Ka pu ka pate kum 40 a lam biakinn ahi ve. Okay khat pan, suang hoih khat pan a suang hoih khat a kiciang ngekngek biakinn pi a cih leh. Topa Jesu bang gen hiam cih leh, nasia tak mah ei. Zomite lakah hoih pen in ci. Gunkhawm tung sia bel etteh ta kei na ci lo. Jesu bang ci, hua lai-a na muh theih uh biakinn pen suang hoih khat pan a suang hoih khat a kiciang lo a, a kiphel zan hun tung ding a, keima lam biakinn kip ding hi. Amen. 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 Tua ciangin hih lai-a Sia Thang Lam Mung pen gal a tai teh a biakinn ken thei lo. Ahi hangin a ken thei khat om, hih lai-a Jesu Khrist in a lam biakinn. A om omna hih biakinn om mawk ahi ve. Gal tai ta leng hih biakinn tawh pai. Mualtung guam sungah om ta leh hih biakinn tawh. Tua ciangin Lai Siangtho in thupi a cih pen muh theih hi lo, muh theih hi lo. Neihsa hi lo. Hih lai-a a kimu thei lo biakinn. Tua ahih manin ah, tu tunga i kikut nop khat pen bang hiam cih leh, hih zah luang le ban a beina pen a hang kankan kei la, Topa'n kei a dingin thuhilhna lianpi khat hong pia nuam hi ci i ciahpih hi ngiat ta hen. Amen. Ei pawl bel ei innkuan in thuak kei peuh leng, awng daidai, awng daidai. Innkuan in thuak taktak leng la, hik deh khah deh banga simsuk in a. Lai Siangtho khat gen ding hi a. Samuel nihna a lian 24-na ah David kumpipa. David in ah Israel-te le Judah mite a mi sim ahi ve. Mi sim in ah galkap thei ding bangzah om hiam ci a a sim ciangin Pasian heh. A heh teh David kiangah bang gen hiam cih leh, David aw, na galkap tam neih man a gal zo kisa na hiam? Tun ciangciang na gal zawhna pen kei hang hi lo hiam? Bang hangin nang mihing tha suang dinga mi sim na hiam? Kei hong nawk khin in mi lam to leh. Tua ahih manin thuthumte lo, tua na nasep pen ka lungkim kei ei, thuthumte lo. Khatna ah na gamah kum 3 sung kiang tung ding. A nihna ah kha 3 sung galtai ding. A thumna ah ni 3 sung pulnatna tung ding. Hih thumte lo lawm ci lian. A cih takteh David zong lungngai ngai in a tawpnate Pasian kiangah bang gen hiam cih leh, Topa aw, mi mai-ah hong puksak ken la, ka puk leh na mai-ah hong puksak in a cih teh, ni 3 sungin ah Judah gam sungah pulnatna hong tung in ah, ni 3 sungah bangzah si hiam cih leh 70,000 si ci nai. Ei a tawh kikhai ve ve. Ei pen i sih mahmah laitakin ah ni khatin 43 ciang kivui hiam? Ni 3 sungin ah 70,000 hong sih takteh, a taktakah hih tungtangah a mawh pen kua hiam cih leh David. Ahi hang hih pulnatna amau innkuan bangmah ci lo, mi mek ahi ve. Ei khat hi leng bel bang i cite cita pan tam maw? Late 91 mah tung zel lo hi. Ko innkuan in Late 91 nitak sim a ka sim uh leh Pasian hei kei nate bangmah ci lo bilbel. Ci tawh. Sangpenpa lianna sungah a om mi, vanglianpa lim sungah a om mi, suna a leng thautang le zana ba khialkhial pulnatna tawh kipelh ding, na kimah mi 1000 10,000 a puk hangin nang bangmah ci loin na en bek ding hi a cih mah bangin ah. Mi si thong nangte ci panna ni kisuang lo hi lai. Ka mite bang si kei, Pasian hehpihna tawh bangmah ci lo. Halleluiah. Vengte si khong nang diam zakzak lai. Hih lai-ah David kumpipate innkuan hi leh en zong na pulak tak ding hi ve. Ko innkuan maw, mi 70,000 bang a si hang, Pasian hehpihna tawh ko innkuan si lo. Late 91na a gen mah bang, na kimah mi 1000 10,000 a tuk hang na en bek ding hi. Ci tangtang ding hiam ei? Ki-awihuai lo hi ei hi. Kamzata nei hiam ei? A yang David in ah a mite hih zah a sih teh, aman bang gen ahi ta? Topa, ko innkuan pulnatna tawh nong kipelhsak ka lungdam ci loin, a mawhpa in keimah hi. Amen. Tua leh bang hanga Pasian in a mawhpate innkuan bangmah cih lo a, a dangteng thuaksak se hiam cih leh, a mawhpate innkuan kisik nadinga a mawh lo hon khat in a thuak ahi zen teh. Tuni a ei tengin Pasian i zuat theih nadinga i lawm i gual tampi ten hanmual hong liamsan ahi na tel hi thupi hi. Amau mawh mana hanmual zuan hi lo. Ei teng in ah, aw, leitung hoih nawn kei mah ei, kisi thei mah ei, tuikhu bang, pakpak bang, man mahmah ei, Topa lo ngau hi thei nawn kei ei ci-a Pasian na zuat theih nadinga Topa nang hong hingkhawi hi bek ahi ve. Na hoih ta teu man hi peuhmah lo. Na Lai Siangtho sim zawh luat man uh zong hi lo, na innkuan hun bawl zawh man uh zong hi lo. No sangah a bawl zozo a si tam mahmah ding ahi. Ei pawl bel teci pang ci pawlmawk in i sepna suang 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 suang. I pulnatna na kipan piang ka ken cicin ko zong ka innkuan uh a kikhawm pah. Nang sepna a suang hi zen nai. A neu pen pan a lian pen dong a Lai Siangtho chapter khat ta simsak in a maw. Tua khit ciangin ka vekpi uh a thu ngen in maw, a tawpna kote hong thumna a cihsa in maw. Vantung a om kote Pa aw zong ci in maw, Lai Siangtho zong Piancil pan Mangmuhna dong tua lockdown sung zo in maw. Ci tai tai. Nang sep thaman a a nong kipia ding hi leh na kham lo ti ve ci. Tu sun a i tel ding bel bang hiam cih leh, hih zahtak hanmual hong liamsan. Aw, Topa, leitung i maw Kip lo ding na ci a kip kei mah maw pele ci-a nang le nang kiphawk a, Pasian na zuat theih nadingah Topa'n hun hong pia hi zen ahi ve. Amen. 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 David in tua tel mawk ahi ve. A mawh taktak in kei hi ve. Mawhna banga kithuak ding hi leh tua site sang ken thuak zo ngei ding hi ve. Ahi a kei kisik theih nadingah amau hong thuaksak Topa a mawhpa in keimah hi ing a cihte pulnatna bei zen ahi ve. Tuni Pasian kiang i zuat kim leh i haksatnate zong hong veng ding hi mawk hi. Amen. Halleluiah. Amen. Tua manin tu zan ah, sun ci zel nin, zan ci zel nin, kawm eng te maw. I phawk dingin ah bang hiam cih leh, leitung hi, sih theihna hi, kisi takpi hi. Inn khat ah thum thum hong sih ta ngiam teh. Nupa kop a nai langlang khat a hong sih ciang, no bang na ngaihsun uh a, leitung hi taktak ei cih na phawk uh hia? Na na neihte uh a man neih loh lam na tel uh hia? Ka tu ka ta a ding ci-a inn mun lo gam na khualkhualte uh a man neih loh lam na phawk uh hia? Hih dan hun i tuahte a thupi penpen in si leng koi lai-ah pai ding? Hiah mun lai-ah, mun lai le singunau kikal ah cycle pian lai khat ah cycle ka va bawl leh, a inntek pu in ah ka ban ah kai lian in, siam hong pai dih ve. Gal kikap laitak a ka huang sungah thautang hong tu teng ka toktok hi zah mah in ci. Thautang hong khut kuak dim khat hong tawi ahi. Hong lak ahi. Ka khuamte uh hihte pai le tai ve ci. Tang lili a sahte pen pai le sitset ahi. A banban ah hong laklak. A no huang ah hih zahtak hong tun pen koici pha deuh hiam ka ci. Ka huang uh galkap ning hong lut. Kileh leh khat in thautang lotlot. Ka lau dan ka zi la kong ko ci. Ka taneu ka tupa lah bangmah thei lo awt cih taka awt. Kei lah kikal ah nak lau lo. Tua pan bang hong gen mawk hiam ci. Sia aw, tua lian laitak ka lungtang ah bangmah om lo ci. Ka lungsim ah a om pen bang hiam cih leh, upa kum 17 ka sep pen hih zah a tha hong gil lian teh, si leng vantung gam ka tung tangam. Tua bek ci. Tangam. A upa sep pen kum 17. A yang a thau tua zah taktak a hong gil teh a lungtang ah bang gen, si leng vantung gam ka tung tangam. Ei teng zong maw, lamlam diangdiang in ah oxygen khong kithuak ngei a ngau hel la hi leh, si leng koi lai-ah ka pai mawk tam a ci kha kiukiau khong i om leh, tu tungin mi hih zah sihna pen Topa tawh i kimuhna in piang ngiat ta hen. Amen. Pawlpi nei lo lah om lo in ei pawl pen. Ko veng a mihau mahmah khat, ka lawmte khat in mai nga pin dong in, ai le Pa Thang, vantung gam na tung dia a cih leh tua mihau pan, ai tu vantung gam tu ning le tu lo ing, ai kisai nga kam sui lo maw. Ai a na pawlpi hoih taka nei zel, saibut bang hoih taka suang sitset. Hau maw kaih ciangah pawlpi upate fan zong le pawlpi siate lut damdam tua pha thei mahmah lai. Ai a, aman pen vantung gam pen kam thu a ngaihsun lai. Pawlkhat leuleu in, pawl lungtang hong nei ngiungau in ah, hih lai-ah kikhawm pawlkhat zong pen Jesu itna sang pawl itna tam zaw thei in. Ko pawlpi ahih teh kei ka kikhop kei leh, Sia Thang Khan Thawn in Nak Nuai a Methodist te kiangah Crusade bawl ding a pai a siapa kiang aw, Sia Kham, na pawlpi uah crusade bawl zak ve ka cih leh Sia Kham in thawm lo. Ko pawlpi tua dan a kingah peuhmah lo. Crusade nong bawl nop leh ko na na meeting phot ding e, a thu hi dan hi. Gentehna in Jesu pai leh zong i pawlpi bup a meeting ding thukim kei leh leng lo ding lai. Tua ciangah biakna sungah om gige napi hangin khamangthang pawlkhat om. Kei bang crusade bawl ciangah ki-apna sam hun mahmah kei. Ki-apna sam leng pen hong kipai in ah kikap lingling ahi ve. Tua pen in a khitui luang pen thupi sa ngiat mawk ih ciangah hih taltang kitum leh zong a kap lo ding te, kap ta mial mawk ahih ciangah Kha Siangtho lawh ding ci-in phone tawh a mai pan a siangthang kap ding bang a na na zaizai, na na zaizai. Pong 30 bang i ngah ciangah tua teng na na lan ta hi. Topa Kha Siangtho nasepna ci lawm tawh le a comment ah hong kiphatphat in ah tua pen sim leng nopna khat nei e. I vitamin dan la hi taktak kei e. A yang la nop lele. Sim pa siam Topa nang zang sasa. Lai bang vele. Kha Siangtho in na sem lua. Topa nong zang ngiat, sathau nilh semsem hen cin lai pe ziahziah. A yang a ka theih pen bang hiam cih leh a tua kikapkap kikapkap napi ciah kuan ding ciangah khai le guai a piangthak taktak teng hih lam hong pai un la, a taktak lo teng hih lam hong pai suk uh a cih leh a kap teng mah a taktak lo lam a pai hanan pai hanan maw. Ka lai sai. En a no teng Facebook a lawn khin hi ve. Mi bangin hong phatphat kei hi ve. Tua leh no ka thugen tel lo maw? Tel mah. Thei lo nei maw? Nei kha. A tua leh um lo maw leh? Um e. Tua leh um pipi bang hang a no a piangthak lo lam a pang no a ci leh. I maw sia ko maw, na thugente teng lua, zong um lua. A yang ka hih theih lohna khat om. Tam mahmah ahi. Kem kah ngei kei te hi lo. Hih theih lohna khat om, sih khamuanna a sungah om lo. Bang hang, tua sih khamuanna pen speaker ten pia thei lo. Pasian kiang pan bek a om hi ve. Thei lua, tel lua, a yang a hi thei lo. Khalau, sih khamuanna om lo. David in ah mi 70,000 i sihna pen Topa kei mawhna hi ci-in Pasian kiang a zuat theih bangin i gam sungah hih zah lungzinna piang pen tua bang mite Topa kiang a zuatna piang ngiat ta hen. Amen. Tuzan a zong na zuat kei leh hong kipaisan ding hi lel. Hong kipaisan taktak ding. Kuamah nang lim khei bang hong kheikhei nawn lo ding. Tu Lai Siangtho en le hang a thei khempeuh a pianthak loh dan. Mate a lian 2 a neu 4 pan 6na na en le uh cin. Mipil thumte in ah Jesu zong ding ah hong pai ahi ve. Bang bang en hiam cih leh aksi en in ah, a yang a Bethlehem a tun ciang ah tua fa a kumpipa kiangah, Herod kiangah hong tung in ah, a suak Judah kumpipa koi lai om hiam a cih teh Herod pen hong patau ahi ve. Patau ahih ciangah Herod in ah tua siampite le laitheite, thukham hilhte, biakna makaite hong sam in bang dong hiam cih leh Messiah hong suah teh koi lai-ah suak ding ci a le, a cih leh tua lai-a siampite le thukham hilhte dawnna na na ngai le uh cin. Kamsangpa genna ah, nang Bethlehem khua aw, khuaneu khuagina lo na hi kei hi, na sung pan mangpa khat suak ding hi, ci ahih manin Messiah pen Bethlehem ah suak ding hi, ci-a siampite in gen tektek napi in, tua zah dongah kamsangpa gen Messiah suah nading mun nangawn pel sitset napi in amau pai lo. Amau zuan lo. Amau pen tua Messiah tawh kizom lo. Ai ang thei lo maw ci leng, a suah nading nangawn tel sitset. Kamsangpa thugen a kipan a bek a na tel khin. Ei pen tua dan hi. Tel cih taka tel. Speaker teng bang bang cialcial zaw ve ciangah a metat khong tel lot ngah gawp mangin. Sia CK Kham hong pai le tua lam, Sia CK Kham pai le tua lam, Sia Thang Lam hong pai le tua lam. Khatkhatte pen a an duh nangawn na tel zaza. Ei pawl bel thu ngai le a nel le a nel lo bang hah tel zaza. Sakol lama upa khatin thu zasak. Mai nipi ciangin ah pawi a dingin ah i vok nga a ci ding pen li. Bang zai maw ka le nga ai a ci ai cianga inn tunte a tanu pa kiak mawk ve, na thuzaksak limlim zong nel lopi. Thuzasakte nangawn a nel lo mai dah. A nel lo khong thei in bang tawh kang hiam bel thei khang ina. Be si zang hiam, ni cia si zang hiam thei. Tua pa bel nel kei. Tua bel ho nel na khat nei a. Siam khol lo na pi. A tua dan ciang pen en tel mahmah. Tawi khai ziahziah na piangin siampite na Bethlehem a suak ding hi cih tel napi in a bia dingah amau pai lo betseh. Tutung pen na theihna hi lo ding, na paikhiatna hi ding. Amen. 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 Bethsaida bual ah kum 38 cina pa zong pen 38 kum tua zah vei en ahih ciangin nak tel hi ve. Bual hong kilak le maw. Hihte bel hong pai masa ngel di ai ve. Amau bel a suai pawl hi na. Hihte hong kilok masa ding. Hihte hong kiphat. Hihte bel lak ken teh ci maw. Tel ci taka tel napi in ama ciang la 38 kum zah vei cian thapa hi e. I pawlpi kiphuat a na om bel thupi peuhmah napi in tu dong a cian na hi ding ta huai mah. Nang le nang kipholak ding. Amen. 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 Tu laitak bang pen i zak tam pen bang hiam cih leh lockdown sung ko Lai Siangtho sim diak tua zak sung. Ko maw Late 91 pekpek sim. Ko maw Late 23 zong sim. Lai Siangtho sim, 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 pulak, pulak. Ai ang tu sana kong gen nop khat kong gen ning. Ethiopia mangpa in Lai Siangtho sim, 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 sim napi in ah Philip pai in ah, tua na Lai Siangtho sim a khiatna na theina a ci leh khat in hong gen ai kei leh kuan thei dia ci. Hih lai a Lai Siangtho zong vial sawm vial zan a lum leh zong thupi tei na ve. Kha Siangtho lo tawh na sim hang zong a khiatna om tuan lo. Ethiopia mangpa tawh kilak. Tua ahih manin sanggamte, tutung a pen ka mite hizah a sihna, pastor hizah mual a liamna, David kumpipa bangin, aw, kei kipholak khiat nading hi. Amen. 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 Kei kipholak khiat nadingah Topa na hih bang a gel ahi cih tua i tel ding a kipulak nuam hiam? Amen. Ka tawpna lamah Habakuk a lian 1 a neu 4-na ah, ni tawp ni teh khapi tungah, sorry, aksikte tungah bung kitom ding a, ai hang ka bengkhia veve ding hi a cih khat om ahi ve. Nidang lai-a i siate na hong gen teh, khapi tungah bu kitom, 69 kum a bu kitom ahih ciang, hih Obadiah hi zaw, Obadiah Lai Siangtho sunga a gen pen man hi, khapi tungah kong kitom hi ci. Ai a Lai Siangtho in bel aksite tungah ci tektek ai. Bung kitom ding hi. Tua ciangin ah ka pemkhia ding hi ci. Tukum taktak hong tun ciang pen aksi tungah i lawmten bu na na tom mawk in ah, February kha, 2021 February kha in ah American ten ah zingsol, nitak sol tungah robot pi khat, setvan lianpi khat tun lian in ah, tua pen leitung pana kha 7 a va leng ahi ta zen ve. Kha 7 leng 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 in ah February kha nitak sol ah va tun. Tua pen tun suang khat hong mai lian ding in ah hong ciahpih ding. Hong ciahpih ding in ah leitungah a tun takteh tua suang pen amau hoih taka en dingin checking bawl ding in ah, hih nitak sol tungah kiteng thei diam, tui a om diam, huih a om diam, mihing a nungta thei diam, hoih taka en dingin a lem leh va pai kik a, zingsol ah, nitak sol ah ten nading bu tom ding pen tu laitak leitungah company a hau penpente i American kumpi huhna tawh tua lai-ah len nading, aksi leng ci-in ah, aksi leng khat bawl in ah tua robot pi pen tu hong ciah laitak hi zen ahi ve. Tua ciang leitung in ah bangzah dongah geel mawk hiam cih leh, 2024 ciangin zingsol tungah passenger 100 ka lenpih ding uh hi. Tua passenger 100 pen aksi leng tawh lenpih ding. Tua aksi leng pen tu laitakah Apollo hi in ah, pi 300 le pi 90 bang sau ding. Leng lian ding in ah, huih a omna tan pen a vek a hi ci leng ding. Huih a bei lian ciangin ah a nunglam pi 100 le pi 70 pen kileh kik dingin leitungah na na tu ding. A mai lam teng pen mi a tuang 100 teng tawh va leng mualsuak ding. A zat ding uh oxygen a kipan na khempeuh nek le dawn teng a sungah ding ding. Tua ahih manin 2024 a zingsol tungah a kah nuam mi 100, passenger 100 tu-in ah letmat hong buk kik un ci-in ah a Cawniate leitungah mihaute in ah zingsol tungah kah dingah letmat a kibuk kik zihziah hi ta zen hi. Lai Siangtho in gen e, ka hun hong nai ciang aksite tungah bu hong kitom ding a, ahi ka pemkhia ding hi ci. A nihna ah theite a hiang mengin a teh a note khuakhalna hi ci. Thei pen Lai Siangtho siamte in Israelte a gen hi ci. A hiang meng a teh no a cih teh Israelte hong thokik ding a, tua ciangin khuakhal a kici 666 hong nai ding hi. Israelte tun tho ta, nunga Gaza-te tawh a kikapna bang pen tang khat bekin Gaza-te i a muan a suan innpi lopi teng phukpai ziahziah. Ahi hang amau a pen dongci bangzah tak pai ta leh a dauna bawl mawk ahih ciang bangmah kici thei lo. Israel-te thokik ta. Donald Trump in ah a khuapi zong pen Tel Aviv pana Jerusalem ah tuah khin ta. Tan zong teng tun tung khin ta. Theite a hiang meng a teh no ta. Khuakhal a kici 666 pen tun ding hi ta. Nungin Mali ka pai lai in ah, sia aw, 666 sai khat om hi, na mu nuam hiam? Pasian nasemte hong ci hi ve. Ahih leh hong paipih un ci. Va pai in, ken bel lila theih dang nei lo, man va zaih cih ciang bek hi in ah, ka mit tawh tua khat va mu ngei ing. Tuate Delhi ka va pai lai in ah, i mite tangval khat zan nai 1 pawl in ah ka room ah hong lut in ah, bang hong gen hiam cih leh, kei pen Satan pawlpi hi, Satan sungah a om hing ci-in ah kum 4 pha ta hi. Tun kileh nuam ing, ahi hang kingah lo, Satan in hong vau den, sia aw, tua Satan khut sung pan ka suahtak nading thu ngetsak in ci-in ah hong gen khat om ngei a. Tua in ah bang gen hiam cih leh, Satan pawlpi sunga a omte khangliat dan le a nasep dan, sum bang pen hih dana i khut khawng dektaka kui sisan dingin luang deudeu a sisan tawh biakpiakna i piak nak le bel i mai-ah sum hong tung ziahziah ci lel mawk ahi. Tua pen leitunga benten thei vet lo. Tua bek tham lo a, a khangliante pen hih lai-a om pen tente Tawngphila mualah tung thei ziauziau. Tua zah donga vangliatna hong zeksak hi. Leitungah pen kiptakin ah hih khanglian hi. Kum 4 karah om ci-in ah i mite tangval khat in hong gen hi. Tua ahih manin ah Hebru 13:14na ah hih leitung kip lo ding hi. Hih leitung kip lo ding hi. A nung ciangah hong kilang ding khuapi a zong dingte hi a. Tua ahih manin ute naute, tu zanin ah hih a kip lo leitungah teng a, kip lo ahih manin a hun cin ciangin ganpul bangin ah pulnatna hong tungin, ni khatin 40, 50 kivui-in, kha 2 sungin 700, 800 si mawk hi. Ei hun hong tung kenteh kici thei lo hi. Hong tung leh tu zanin nang koi-ah pai ding na hiam? Hih a thupi mahmah na kha a ding, na lungmuang nai hiam? Na geel nai hiam? Tua lockdown sungin ah Sen panin ah, i mite numei khat in ah, "Sia aw, kei khamuang thei ngiat lo hi," ci-in ah online panin ah hong kikuppih in ah, ken zong thu ngen kawmkawm in ah ka na kikuppih a, tua Sen pana i sanggamnu in zong, "Pianthakna ngah ing, lungdam ing," ci-in ah lungdam hong ko in ah, Singapore panin ah nupi khat in zong a tel loh le a khamuan lahna khempeuh tua lockdown sung mah in ah, online pan mah in ah hong kan in ah, khamuanna ka ngah cih ama teci panna ka za a, Malaysia panin ah zong i samte tangval no khat in ah tua bang mah in ah hong kan in ah, sih khamuanna ka nei thei hi ci-in ah ama teci panna ka na za hi. Tuni in ah hih sih khamuanna a thupi mahmah a cih tua hi. I building te bel a hoih deih hang, ahi hang luah lo ding hi a. Tuni in nang Pasian thu zaza na tel ding zah tel teh, theihna behlap kul nawn kei, ahi hang na sungah sih khamuanna lian na nei theihna hi a. Tua dingin David in ah mi 70,000 a sih teh, "Aw, kei hi mawk lo ka hi," a ci. Leitungah hih zah thupiang pen kei a dinga chance khat, kei a dinga hun pha khat hi mawk lo hiam ci a. Hih hun pha pen Pasian zuatna a i neih ding. Halleluiah. Amen. Ken tua a hong hanthawn nuam ka hi. I vekpi in ah i omna tekah na na misi un la, khatvei dai takin ah na na om ding.